Ӏабдурахьман аьлла цунах. Шен цӀе Зелимах яра кхун цӀе. ХӀокху АллахӀ Дала, астагӀфируллахӀ, Къуръан чохь билгалбаьхна къонахой муха хила беза аьлла. Уьш бу боху АллахӀ Дала къонахой. Шеца бинчу болчу барт тӀехь бу уьш боху. Шена делла долу дош ца дохадо цара. Шеца бинчу болчу барт тӀехь чекхболу уьш боху. АллахӀ Дала билгалвинчарах вара Ӏабдурахьман. Шен деш, шен Къуръан чохь къонах вара, АллахӀ Дала билгалвинчарах вара. Сийсара хӀокху гобина, хӀокху Делан неӀарт хиларш, хӀокху муртазчу гобина Ӏаш бу бусулба нах хӀокху шу арадовла йиш йоцуш. Сийсара на смерть байӀат дина. Ша шен бусулба вежаршна некъ боккхур бу Дала. ХӀара санна кхин а шорта бара. Амма Далла, АллахӀ Дала ша волчу дӀавигина. Шен бусулба вежаршна некъ боккхуш дӀакъаьхна ву хӀара ваша. Дала иман, собар лойла хӀара волчарна а, тхуна а. ВаллахӀи, биллахӀи, шуна чул кӀезиг хала ма ца хета тхуна, хӀунда цхьаьна дийша а дуьйш, цхьаьна гӀовтта а вовш, вовшах бакъаш ларвеш. Цхьанне араваьлла а дара тхо, цхьанне арадевлла а дара тхо цӀера шахӀид гӀазотехь. ИншааллахӀ, шен декхар кхочуш, шен галуг дина цо, иншааллахӀ. Шен декхар кхочуш дина цо. Шаьш къонахой ду бохуш, ас со бохуш лелаш болу нах. Хьовса. ХӀара ву шун къонах. АллахӀ Дала шен Къуръан чохь билгалвина шуна и къонах. И ву шуна хӀара къонах, хӀара ву шуна, хьовса шуна, муха Ӏаш ву. ВаллахӀи, йоху цунах миска хьожа, валлахӀи, йоху цунах миска хьожа. ХӀара ву шуна и къонах, АллахӀ Дала вина шуна хӀара къонах. ХӀокху деш чохь муьлха къонах уггар ас со бохург веана хӀокху каш чу? ХӀокху чохь ша ала дош дита. Нахана юкъахь ас со боху лела, хӀокху чохь ша ас со баха дита. ХӀокху чохь ша ас со баха дош дита Далла гергахь. ДӀаваха кӀант ву шуна. ВаллахӀи ву. ВаллахӀи ву. آخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. Да, закрывайте лицо. Камни ставить, ахи. А? Камни ставить. Зачем? Вот сюда, да, чтобы это потом сверху это залить. Абдурахман, а, вот мы тебя любим ради Аллаха. Потому что мы тоже здесь не задержимся, скоро придём к тебе, иншаллах. Второго положим, иншаллах, и сразу положим. Мы свидетельствуем, что он был искренний брат. Иншаллах. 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 Я Аллах, прими его шахаду, даруй ему шахаду, я Аллах. أخي.